nangin na. Na nangin iya na. Na nangin suna. Iya. Tidit kari. Tidit. मानसिफोरा ना नायनो फैदो नो रायजोनि फुख्रि बोसोरथामनि थाखाय दाग होनाय जायो आरो जाय बांसिन फैसा होनानै लानो हायो बिनो मोनो आरोखि बोसोरथामनि थाखाय इसोरनिया दिनै लास्ट जोब्बाय सागो फैबा आरो गोदान बोसोरथामनि थाखाय दाग होनाय जासिगोन आरोखि फुख्रिखौ Mwnkhwthai kizin sayo? Hagar na ule gunka gidi tengaro. Aku taruh dah. Kajak kita mukum ha. Silver. Belek mas naik aro silver bahera. Kajak tu kajak. Mar mar lagi hit mar mar mau tinggi mar. Coba hai mar. Mar mar mar. Ayo lu sih. Indah na ini sini na. Mitiu ezena. Eze Malik bos. Fukhri ni bos. Ezena. Iya na iya. एक केजी से जो है लगे एक केजी से जो आग्लायनायखौल' आखौ लांना दै सेखवा दै आग्लायनाय ना Silvernya hi. Ini zakat sih. Aro lagi. Kemana betul? 800.